Sur la précédente vidéo, numéro 551, je présentais le Mammillaria pseudocrucigera, en signalant comme caractère important de cette espèce la sensibilité à l'hybridation, ce qui lui est néfaste pour conserver cette espèce pure. C'est dommage, sa floraison est très belle, et j'utilisais ce trait de caractère de facilité d'hybridation pour en observer l'évolution. Et parmi ces semis hybridés, j'obtenais un sujet au développement rapide prenant des dimensions 3 fois supérieures à l'espèce type. Ce sujet tardait à fleurir, pourtant chaque année en automne apparaissait les touffes de poils blancs entre les mamelons. Même si ces touffes de poils sont moins longues que sur l'espèce type, le développement des mamelons en spirale attirait mon regard sur ce sujet. Et enfin, au bout de 6 ans, mon attente allait être récompensée. Le premier bouton de fleurs apparaissait. Même s'il était isolé, la première floraison d'une plante hybridée est toujours attendue avec impatience. Et je ne fus pas déçu, car toutes les fleurs du genre Mammillaria, et même des cactacées, ont les fleurs aux pétales que sur une seule rangée. Sur ce sujet, les pétales étaient au minimum sur 4 rangées. Pour avoir, pendant plus de 30 ans, hybridé des Echinopsis, j'avais remarqué 2 phénomènes qui apparaissent toujours lorsque l'on hybride des cactacées. Ces évolutions sont exactement les mêmes que celles obtenues avec l'hybridation des roses et des œillets, c'est-à-dire l'augmentation du nombre de pétales et le développement des parfums. Ces résultats ne sont obtenus naturellement qu'avec des hybridations successives. Dans la famille des cactacées, les premiers documents d'hybridation sont apparus il y a plus de 70 ans, réalisés par l'américain Johnson et sur le genre Echinopsis. Actuellement, sur les Mammillaria, aucun document ne présente l'évolution de leurs fleurs par hybridation. L'évolution de ce sujet pourrait continuer, s'amplifier, car j'ai obtenu quelques fruits avec quelques graines. Dernière observation, ce sujet qui est superbe pratique aussi la dichotomie dans son développement.